Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. abhipūjitavā abhikametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe etha maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe etha maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe etha maggo visuddhiyā. Aggappatto manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajātī latevānudhāvati. Ye ca kho dhammadāsā te dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti างในแบบพระพุทธเจ้า ท่านที่หนึ่งนะครับ ตัวแทนบริษัทอนงเวช ร้านพยัคฆ์บูรพาวุฒิ วันนี้ท่านมีภารกิจได้ส่งตัวแทนมา คุณสุนา ม่วงคำคน ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านที่สอง ผอ.โยธิน สุนทรรัตน์ ท่านที่สาม ก็ตัวแทนของครอบครัวคุณเลิศเพชรหนึ่งท่าน ท่านที่สี่ คุณวันเพ็ญ รักดี ท่านที่ห้า คุณบัวลอย โภชนา ท่านที่หก กำนันสมบูรณ์ สุขสิริ กำนันตำบลห้วยไผ่ ท่านที่เจ็ด นายพนม สุขคง ท่านที่แปด ผู้ช่วยนิเวศ เกิดทวี ท่านที่เก้า ผู้กองอำนาจ ตั้งสุขสันต์ และท่านที่ 10 คุณจิตราพร กลิ่นหอม เรียนเชิญครับ ตามลำดับรายชื่อที่ผมได้นำเรียนแล้ว เรียนเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ ตามลำดับที่ผมได้นำเรียนแล้ว รอน้องๆ นะ เรียนเชิญครับ ท่านแรกนะครับ ตัวแทนของบริษัทคือคุณสุนันท์ ม่วงมงคล ท่านที่สอง คุณโยธิน สิงห์รัตน์ ท่านที่สาม ครอบครัวตัวแทนของคุณเลิศนึก ท่านที่สี่ คุณวันเพ็ญ รักดี คนที่ห้า คุณบรอน โภชนา ท่านที่หก กำนันสมบูรณ์ สุขสิริ ท่านที่เจ็ด นายพนม สุขคง ท่านที่แปด ผู้ช่วยนิเวศ เกิดทวี ท่านที่เก้า ผู้กองอำนาจ ตั้งสุขสันต์ และท่านที่ 10 คุณจิตราพร กลิ่นหอม นะครับ เดี๋ยวนะครับ ยังไม่มา ผมจะเรียนรายละเอียดที่คุณชนา นพมงคล คุณโยธิน สิงห์รัตน์ ตัวแทนเรื่อง คุณวันเพ็ญ รักดี คุณบรอน โภชนา กำนันสมบูรณ์ คุณพนม ผู้ช่วยนิเวศมาเนี่ย มาแล้ว ผู้กองอำนาจมาแล้ว คุณจิตราพรก็มาแล้ว ว่าแล้วไม่เป็นไร ว่าแล้วไปเลย ว่าแล้วไป เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ครับ Saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. เอาดีมาสองถึงก็ ช่วงนี้ก็ที่ถวายทานนะครับ เราทุกท่านก็จะได้รับผลบุญนะครับ ถวายทาน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. Imāni mayaṃ bhante matandāni bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เดี๋ยวต่อไปญาติโยมเตรียมกรวดน้ำอุทิศผลบุญนะครับ วันนี้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประธานนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī สาธุชนทุกท่านทุกรูปนะครับ รับประทานอาหารที่โต๊ะทานธรรมดาจะได้รับถวายนะครับ ขอกราบนิมนต์ครับ โอ้ อาหารที่มาใช้ถวาย